Tang salo 48 Koromsorao Jubo Morcha eba Sikla Bodolrokni twidulmung bai 2024 bisio Rwngremchi tei Kuchuk Rwngremchi amjokmungo kwbang kuk lombor manwi agokjakrokno twiwi kaisa sokat eba swisrimung yapharma panda khlaijakha. O pandao manjakha hasteni Jubo Morcha bodolni ojama Bishalgarh bwkhasteni MLA Sushanta Deb, haste Jubo Morcha General Secretary 49 Samunoni MLA Shambhulal Chakma, Dolai Hangkorni Jubo Morchani ojama Subroto Mojumdar, Brojolal Tripura, 48 Koromsora Jubo Morcha bodolni Sanjit Debbarma tei kubun adongsong. O sokat yapharma panda khlaimani pher wngkha. Tabukni o jora hamyao phano rwngsrwngnairok kephek manwi bai kwrwngwi tongphuru phano khalogwi thinangno naharwi swrwngwi amjokmungo kwplai wngnai swrwngnairokno tei yakamsa swkda yakhili kasari manno hinwi uansugwi. Abo simiya baksa muchungwi tongwibo rwngsrwngwi manyarokno nangkhe bijap paiwi phano chubanai, jesa khe phano rwngno kotorni doglamo habwi mannani bagwi hinwi sakha Jubo Morcha bodolni ojama Sanjit Debbarma. Choya karwi naiwi tongdi Kubui Kok TV. ভারতীয় জনতা যুব মোর্চা ত্রিপুরা প্রদেশ কমিটি আমরা একটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি, এই রাজ্যের প্রত্যেকটি বিধানসভা কেন্দ্রে, প্রত্যেকটি মণ্ডলে এই বছর যারা বোর্ড এক্সাম তথা মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হয়েছে, সমস্ত ছাত্রছাত্রী ভাই বোনদেরকে আমরা মণ্ডল ভিত্তিক সংবর্ধনা সম্মাননা করব। এরই অঙ্গ হিসেবে আজকে আমরা করমছড়া মণ্ডলের উদ্যোগে মণ্ডল যুব মোর্চার কমিটি ভাইদের যেই উৎসাহ উদ্দীপনার সঙ্গে আজকে এই কার্যক্রম সম্পন্ন করেছে। আমরা এই কার্যক্রমের নাম রেখেছি নব স্বপ্নের উড়ান। এবং এই ছাত্রছাত্রী ভাই বোনেরা আগামী দিনে আমাদের দেশের, রাজ্যের, এই করমছড়ার ভবিষ্যৎ। সেই কারণে আজকে আমরা ভাই বোনদেরকে সংবর্ধিত করেছি এবং আমরা দেখতে পেয়েছি প্রবল উৎসাহ উদ্দীপনার সঙ্গে আজকে এই অনুষ্ঠান সম্পন্ন হয়েছে। Jotono khulumkha, tini chini 48 Koromchora mondol ni Jubo Morcha ni uddog bai, Sikla Bodol ni uddog bai, tini kaisa chini karjokrom khaijak oro. Chini o karjokromo chwng jara taklai chini o Bidhan Sabha o madhyamik ebong uccho madhyamik porikha o pass wngnai, division, first division, second division ebong third division nawi jara chini agami dino chini bobishyot jara chini chhatro chhatri bhai bon bongno twiwi chwng kaisa sombordhona ni onusthan tini narwkjakmani. Onusthano tini phai manjak phaijak chini state ni Jubo Morcha ni rajyo sobhapoti totha chini Bishalgarh Bidhan Sabha ni bidhayok mangwnang Sushanta Deb Mohasoy, boni logi sokpaijak chini Parshoboti Bidhan Sabha ni bidhayok totha Jubo Morcha ni General Secretary Shambhulal Chakma Mohasoy, tai sokpaijak chini Dhalai Jela Jubo Morcha ni sobhapoti Subroto Mojumdar, tai chini mondol sobhapoti Brojolal Tripura Mohasoy, tai onnanno netritto rok tongmani oro. Chini main agenda khe tongmani obo, ei karjokrom ni main agenda, karon chwng sai mano, onek din bepi chini chhatro somaj ebong jubo somaj tei kaisa neshani boge thang tongo. Hinkhe chwng kaisa uansukha prodesh hoite chini kaisa o karjokrom rijakha je jubok ebong jara chini elaka o jubo somaj tongnai, chwng jate chhatro chhatri ebong tabuk chini next generation jara phai tongnai, borok jate agami dino teibo kaham khai borokni je uansukmungni bongni je chinta dharana ebong bongni je lokho obo jate sompurno khaimanani bagwi kisa chwng o jagao chwng bongno sohojogita khaikha, kaisa trophy ba certificate ba kolom phano rwi bongno utsaho khaimani tei tini chini karjokrom najakmani. O karjokromo chwng jotono jara madhyamik first division, second division and third division, 12 ni wngthung, chwng jotono no chesta khaikha jate chwng kaisa borokno utsaho kaisa agami dini bobishyot ni twi. Aboni belai no hambai. Sir, o amchaini baksa nukhung chukya, nukhungni rwng swrwngwi tongnairok, rwngnogo admission wngwi maya rokni nukhungo norokni bwkhaktwi bo hai uansukjaknai? Chwng ate hai nukhungo protita norok social media rogo nugwi tongna, chini kwbangma karjokorta netritto rok thangwi tongo, chwng nijerao thangwi tongo, jara chukya, chwng bongni gana thana chesta khaio. Chini nojoro jodi kwlai kha hwnkhe chwng obossoi no bong oro thango, bong poribaro thangwi bongno boini kaisa bebosta khairo. Karon ei Bharatiya Janata Party norok sai mano, BJP emon ek party, samajik kam karjokrom se chini agenda, chwng rajnitik kini khali moidano kwlai tongya, chwng rajniti no chwng samajik kamo khaio, chwng chini je karjokrom phaio chwng besibak chini samajik kam. Je norok je tabuk khe social, je chwng social media hoite chwng nugo onekta jagao onek poribar ni onek kichu dukho, mane borok samajik bhabe uttonno wngmaya, kaimaya wng tongkha, bwsano college o hoimaya, school o hoimaya, onek arthik ni obosthai. Chwng bongni gana o thango, chini mokolo jodi kwlai kha hwnkhe chwng obossoi no bongno agami dino thangnai. Ang 48 Koromchora Jubo Morcha ni sobhapoti Sanjit Debbarma. Khulumkha.